Zan hnihnak ah kan kal i nawn ka van dir ko la ka lei he ka lei si ca ti. Si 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 le kha thluachuah kan pe ṭhan hna la. Tuzan minung a der bik pasarih tal van tho ta u. Bawipa nih thluachuah thar pe seh, Pathian ruah seh van i ti ta usih. Kha van tho hna usih. Hey. Si le. Cathiang ka rak rel hmasat lai. Exodus 24 le 17. Vancung pa duh vacung pa duh siseh, nupi cung nu duh siseh, nan tuah la lo. Nan innpa inn kha nan mit a thi la lo. A nupi siseh, a pasal siseh, a salnu siseh, a cawtum siseh, a la siseh, a ngeihmi thil paohpaoh si hna seh, nan mit a thi la lo, tiah a ti. Thesalon kuatkhatnak dal li relnak pahnih in pali. Bawipa Jesuh nawl pek ningin kan in cawnpiakmi hna cu nan hngalh. Pathian nih nannih cu a thiangmi le nu le pa sualnak ai summi si hna seh ti kha an duh hna. Nan dihlak in nan pum uk kha nan i thim awk a si. Nan pum cu nan thianter awk le nan upat awk a si. Korin kuat khatnak dal hra relnak pariat. An lak i a cheu nih an rak tuh bang khan nu le pa sualnak kha nan tuah awk a si lo. Cu ruangah cun nikhat ah 23,000 an rak thi. Cathiang kan zate ca Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzaan ah tlangtar in i hrawm ṭi usih ti ka duhmi cu nu le pa sualnak in a chuakmi theitlai. Mah hihi tuzaan ah fakpi in kan mino nan si zongah nu le pa kan si zongah thazaang van i lak ṭi usih ti ka duh ngaimi si. Pathian nih pa kha a rak ser hmasat i cu hnu ah cun nu kha a ser ṭhan. Nu le pa hi Pathian nih sunglawi taktak in a kan sermi kan si. Nu zong amah muikeng ah a kan ser, an in ser hna i pa zong kha amah muikeng ah a kan ser. Sermi thil vialte lakah cungnung bik cu amah muikeng, amah i zau timi thawchuah hnawhmi nang le kei kan si. Cu ruangah cun minung hi a dawt tuk hringhran caah khan fapa ngeihchunh te lawng pek khan a kan dawt lo. Fapa ngeihchunh a kan pek hlan hrimhrim ah hin vawlei ah minung a kan ser tikah zeidah minung nih an herh te lai timi kha Pathian nih khan a rak damh cia dih. Zeitluk in dah a kan dawt ti si ahcun minung ca kan herhmi muihnak siseh, ceunak siseh, van arfi kan hmuh khawh lomi universe vialte kha a rak ser dih i Cu a dih hnu ahcun ti chung saram kha a ser, tlang cung saram kha van ser ṭhan hna i a tawinak chim ahcun a sermi vialte kha a zoh tikah a lungtling kho tuk. Mah belte cu cu a sermi vialte lakah pakhat te a baumi cu a sermi vialte lak i cungnung bik amah muisam keng amah lungduh te i a thinlung chung i kha vialte minung a kan ser hlan a ser hnawh chan kha a bau i cu tikah cun leidip kha oh, sorry cu hlan ah cun minung a kan ser hlan te ah zeidah ai thim ṭhan ti si ahcun thlapa a zoh arfi a zoh zeizong te a sermi a zoh tikah cu lak man ahcun vawlei kha a lung a tling i vawlei ah khan dum dawh cemmi Eden dum kha ai thim ṭhan i cu dum dawh cemmi Eden dum ahcun ai dawh dawh a ṭha ṭha kha a khawmh a khawmh i tiva pali a luanter i cun saram vialte kha a ngamter dih i minung kha amah muisam ken in a ser. A kan dawt taktak kha si. A kan dawt tuk hringhran. Minung nih hin zeitluk in dah nika tha hi an tuar lai i an celh la timi zong a tuak cia dih. Mah ruangah weather khi 40 over khi cu sa kho lo. Nichiar tein 50 hrawnghrang a si ahcun an thi viar la kha ti kha theih tuk. Cun ruah a sur tikah hi ngawngaw pi sur seh law kan celh la lo kan thi viar la thli zong kha vui kha a hran ah 40 hrawnghrang hrang seh law kan thi dih lai. Minung kan pumrua he ai tlakmi kan thisa le kan sining nih a tuar khawhmi zat te kha Pathian nih a ta a ta viar hi hi viar li hi siseh hi viar thli hrang seh hi viar hi ruah sur seh law hi viar hin an cunpit la lo thli nih a fet hna la lo ruah a sur zong an zatawk te si lai i ti kha management a tuah a tuah a tuah ti ai ready hnu lawng lawng ah minung hi a kan ser. Nu le va zong hi fa kan dawt tuk tikah fa kan neih hlan khin dawh haw naute caah zei kan ti lai thil a ri kan rak kan rak damh cia cang caw. Nu le pa zong hi kan i dawt tuk caah kan i neih hlan ah khan kan i um hnu ah hihi kan hman ding hika kan umnak ding ti khan kan i damh cia dih i direct le la ruat pi khin nupi ṭhit le va neih kha kan i tim lo. Direct pi khin fa neih zong kan i tim lo. Fa kan neih hlan zong ah siseh, nupi kan neih lai, va kan neih lai zong ah siseh, kan i tim cia viar i kan i timhmi nih khan zeitluk in dah kan i dawt timi kha langhter. Kan i timhmi a ṭha deuhdeuh sis le a nupi a dawt bak, a ṭhitmi a nupi hi a dawt bak ti kha si. Kan i timh ning a ṭha si le a va a dawt bak ti kha si ko. Ngeih le chia kha cu a niam le a sang an um ko la nate dawtnak kha i timhnak ah khan a lang. Biakinn kan rat tikah zan ihnak te pawl hna kan rat lomi hi Pathian kan dawtnak pakhat si ve. Timhtuahnak nih mi thinlung ah hin zeitluk in dah a dawt, respect a pek timi kha a langhter i Pathian ve zong nih a zeite hmanh sinak a nei lomi kanmah caah khan vawlei le thlapa le arfi le hei hngalh khawh lomi Jupiter te pawl, Satan te pawl, Pluto te pawl a va ser dihmi khi hei tuak u law. Kannih cu inn pakhat kan nei lo ah kan buai cu ti. Ka ṭha pakhat kan nei lo ah kan buai cu. Pem ahcun vawlei vialte kan ta rak si. Hallelujah! Sermi thil vialte hi kan pa ta lawng te an si dih. Cu tluk cun a kan dawt i a kan ser i ai lunghmuih tuk. A van siangpahrang ṭhutde kha kaltak i vawlei hrimhrim ah a ra i cutin cun relationship a rak tuah peng hna, a rak kawm peng hna i nang le kei vawlei a rum cemmi milar pawl nih khin kan zan ah kan inn ah zan khat te an riak an riak huam hna maw mu? An huam naisai la lo. An huam naisai la lo. Zeicah ti si ahcun kan i tlak lo. Ning kan chan zoh law ai tlak le ai tlak kha dawh an i kawm deuh ko cu. A rum le rum kha an i kawm ve, a thei le thei kha an i kawm ve, a thiam le thiam kha an i kawm ve, santlai lo tete kha kan vai kawm ve ko cu. Lo maw? A kop tete khi nawk kan um cu. Kan thinlung khala khi ai lo cio lo. Asinain Pathian nih a kan dawt tuk tikah khan Ai tlak lo rumro kha kan dawt i kei cu fapa ngeihchun lawng pek kan fapa ngeihchun pek lawng a kan dawt bak lo. Fapa ngeihchun a kan pek hlan hrimhrim ah hin a liang ngan tukmi dawtnak in a kan zuan hnawhtu Pathian a si. Le pei thlapa ka zoh ah hin kai lungmui tuk keimah ta ka ti ko. Ahohmanh nangmah ta si lo hung ka ti hung ka ti law na kan ti kho la lo. Nangmah ta si ve keimah ta si ve. Aman khiah si kan khiah kho la lo. Hi miti pakhat ah buai hna hlah usih. Thlapa khi zoh lengmang law na pa ta si. Mah cucu si. Kaupi khi dawh ruah hau cu. Kaupi khi dawh ruah hau cu. Cu lo i hi a ngaw tete ah khin depression na anxiety na kan a herh lo ka khua kan ruah mi a herh tuk mi ruah tlolhnak si khi khi. A herh lo mi khuaruah cu ti u. A herh tuk mi ruahnak tlolh viarnak si. A herh lo tuk mi tuah cu a herh bak mi tuah tlolhnak si. Tlolh ve sual hlah tiah hafai van tuah ta u. A herh lomi atu cheukhat cu khua nan ruahmi khi rawl ka ei kho lai ka za i hmuh thaw lo e ka tha nuam e pumh zong ka huam lo thlacam zong ka huam lo e Bible rel ka huam lo e timi nan khuaruahmi khi van ruahpi ngaingai awk ai tlak hnga maw ti ka tuak. Rawl ulhpi ngaingai zong ai tlak lomi kan kum he zong ai tlak lomi kan sining he zong ai tlak lomi khi dawh tikhin kan ruah sual tawn le ha ka van lanh lai. Pathian nih minung he a kan dawt tuk. Zanlei fatin te khan ti khan a rak pehtlaih hna i cu tluk cun dawtmi fa kan si. A muisam kengmi kan si i cun Pathian nih hin a kan dawt tuk tikah khin bia te hi a kan cah tawn. Dawtnak ah hin biacahnak a um, lungduh bia ruahnak a um. Van a kai lai zongah bia ruahnak, tlang, tlang ah Johan le Jeim le Peter zong kha a kaipi hna an pathum te a ruah hna. Moses zong a ruah. Ma cucu Abraham zong a ruah. Zeicah ti si ahcun a dawt tukmi fale si caah a lungduh bia a ruah, a huatmi a ruah ve hna. Le tuzaan caan ah hin cu tluk tluk i a kan dawtu Pathian nih hin bia a kan ruah ve mi cu ti hin si. Bia kan ruah ve mi cu ti hin si. Hihi Bawipa Jesuh nawl pek ning le cun cawnpiaknak ṭha a si i cu cawnpiaknak ah cun nu le pa sualnak kha i sum u ti. Nu le pa sualnak mah bantuk khan nan tuah la lo ti. Zei a bik in mino nan si lio ah nan i ralring lai. Nu le pa zong hi thla ka va campiak tawn hna i a caancaan ah single tete thla kan i campiak family family by family te thla kan i campiak tawn ah hin chim awk a ṭha lomi tete khi ka hmuh tawn. Zeiruang ti si ahcun kan nu sinak le kan pa sinak ningcang lo a hmangmi hna family cu i um hlan te hna ningcang loin a um sualmi hna nih Pathian sinah fakpi sual ngaihchihnak kan nei rih lo a si si ahcun kan piangthar zongah khan kan leiba a tang rih. Kan fian khawhnak Bawipa thluachuah kan pe piak seh. Pathian nih ningcang te i um hna hi a rak duh tuk. Ningcang lo i i umnak paohpaoh hi nu le pa zong tuzaan caan ah sual ngaihchihnak hi kan leiba a si. Zei paohpaoh hi fale cungah cun Pathian nih a bawm tuk hna i nu le pa sual bakmi an si zong fale a felmi an um bak ko. Mah belte cu cheukhat cu nu le pa nih kan tuhmi a ṭhat lo caah fale zong khi a ṭhih bak ve hna. Zakhat ah zakhat ka ti ve lo e. Asinatein a um khomi cu kannih nih zeisang kan tlai lo zongah Pathian nih a zaangfah khawh ve hna bantukin kannih nih kan tuhmi a ṭhat lo caah kan fale zongah a kir khomi khi thil khi a rak um ve tawn. Curuangah before marriage before marriage ah khin nupa sinak tuah hrimhrim lo ding ka fale. Mino online a ngaimi kan si zongah nu le pa kan si zongah fale dirhmun a dirmi kan si zongah a tuah sualmi kan um a si si ahcun kan i ngaihchih hrimhrim a herh. Kan i ngaihchih hrimhrim a herh. Nupa sualnak a tuahmi khua hi an him ka hmu bal lo Baibal ah hin. Hika kanmah kan umnak seh, Sodom le Gomorrah siseh, Nineveh khuapi zong siseh, Lailei zong si ko usih, zeitluk rawl ulh hmanh usih, zeitluk thlacam zeitluk i pum hmanh usih, Lai thil he khot angki he nu zong i ṭam u, pa zong i ṭam ko usih. Nupa sualnak a karh chung paohpaoh cu kan khua ningpi zong a rawk kho. Peng le tlang ningpi zong a rawk kho. Chungkhar ningpi zong a rawk kho. Cucu Pathian nih a bia a chiahmi si. Nupa sualnak hi zei ruangah dah tuzan ah hin chim ka duh ti si ahcun sual ciocio ah hin nupa sualnak hi a hleikhun in a thlirnak te a um. Nu le pa sualnak kha hrial u. Sualnak dang nih cun mi hi a pum kha a hnursuan lo. Asinain nu le pa sualnak a tuahmi nih cun amah pum chung hrimhrim ah khan sualnak a tuah a si. Mah khan dawh ai thawk i zeitindah a rat ti si ahcun nan pum cu thlarau biak a si ti nan hngal lo maw? Cun thlarau cu nan chungah a um ti kha an pek ti kha nan hngal lo maw? Nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si. Amah in cawkmi nan si. Cucaah nan pum cu Pathian sunparnak ding caah hman u. A pum nai hrawk, a pum ai hrawkmi cu keimah zong nih ka hrawk ve lai. Khakha kuak zuknak khaini hmawmmi le hin tawimi le mah le mah uk khawh ṭhawnnak a dermi tiang lawng khi thlarau biakinn na si kha tiah kan i cawnpiak i nupa sualnak kong in kha ralrinnak a ratmi kha kan tlolh tampi kan tlolh. Cu ruangah cun vawlei pumpi ah hin research an tuah i khoika dah nupa sualnak, nu le va karlak phohpiannak, nungak i neihtaknak, tlangval i neihtaknak, nupi nei ko, va nei ko i nupi dang va dang hna mithitnak khi khoika in dah a ra timi research an tuah tikah khin zei in dah ai thawkmi a tam cem ti si ahcun zu a tamnak khua le ram in a chuak pengmi si. Zei ruangah zu cu zu cu mi lung kha a thawhter. Mi lung a thawhter tikah khan nu duhnak pa duhnak kha a ser. A ral a ṭha. Mah ruangah cun khoika dah kan hmu ti si ahcun zoh law. Lot cu Zur i a um kha a nganh lo caah fanu pahnih hna he khan tlang ah an i thawn i cuka ah cun lungkua chungah an um. A fanu upa deuh nih khan ngakchia deuh cu aa thawh i, Ka pa hi a tar cang i ningcang in fa kan neih khawhnak ding vawlei ah hin ahohmanh vat awk pa an um ti lo. Cucaah cun ra law zu kan ritter lai i zu kan ritter lai i ti ko. Amah thawng cun fa kan nei la a ti. Cu zan cun zu cu an din i an fanu upa deuh nih khan a ihpi. Sihmanhsehlaw a rit tuk caah zeihmanh a ngal lo. Upa deuh nih a itpi i ngakchia deuh zong nih a neh hnu a itpi ve. Zeidah ai thawk? Zu in ai thawk. Kan Lai lei zoh law zu a tamnak paohpaoh ah khin zeidah um? Nupa sualnak a tam. Nupa sualnak a tam caah kan ram ai rawk. Zu zong nih a rawk ve ko. Zu kha zei ruang dah an din ti si ahcun a pa kha Moses an ti. Pa nih a thawk lo, a fanu bak nih a thawk. Tuchan ah hin pa lawng te hlah usih mu, nu zu dingmi Laimi kan tampi cang nan thei maw? Cu zu nih cun zeidah a thawhter ti si ahcun nupa sual duhnak kha a van chuahpi. Family pakhat le pakhat chung zong hi mah hringtu fale hna ihpimi pa hna dawh Laimi lak ah kan chuak cang nan thei maw? Me hihi Baibal nih zeiti caan a dongh ni lai ahcun zeidah ti la tikah Jesuh nih tahchunhnak bia a chim hna theipi kung le thingkung dang hna kha ruat hna hmanh u. Hnahte a hung lak nan hmuh tikah ṭhal a chuak cang ti kha philh hlah u ti kha theipi hna kha a cawh a si si ahcun caan hi a nai thluahmah cang ti kha philh hlah u ti theipi hna cu khoika dah kan hmuh khawh Genesis 3:7 an ei dih cangka an i hngalhnak kha an van i hmu i taklawng an si kha an i hngalh caah theipi hna kha an i ṭhit i an i hu. Nihin ah ningzah hngal lo in nupa sualnak a karh cuahmah tikah theipi hna a hung corh cang i nupa sualnak a tuah lomi bantuk um khi theipi hna corh phun khat cu si ve. Kei ka rat lai ahcun ti Noah chan lio bantukin a si la ti Noah chan lio ahcun Noah kha Pathian nih a chawnh cang ko natein an i ṭhi an i um peng ko rih ee. Nupa sualnak kha a rak tam tuk i nupa sualnak a tam rualrual in zei Noah lawng a ser i tlang a au zong kha an hngal kho ti lo ee. A fiang. Caan dongh lai ahcun nupa sualnak a tam bak la. Kan fale hna, kan ralring bak a herhmi cu Mary bantukin Joseph bantukin ka si sual la lo tiah Pathian nih a kan pekmi nupa sinak hi Pathian nih a kan dawt ve bantukin amah hmaizahnak dingah ningcang te kan zohkhenh i kan hman thiam a herh ve. Kan fian khawhnak Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Zan ah ka chimmi David zong kha vuikhat cu zeiti cu David nih lamkhal a hei thlah hna i lamkal a hei thlah hna a va kal. Cun an sinah a ra i a rak ihpi. A nuphung thian lonak in a thianh lio kha a si. Cun an inn ah khan a kir ṭhan i cun minu cu fa a puai i mi a hei thlah hna David cu fa kha a puai tiah an chim i David zan ka chimmi David Pathian mithim kha nungak nu a zoh i a mitthi a donghnak ahcun a ṭape kha kawh i zeidah a tuah nupa sualnak a tuah tikah Pathian nih an chungkhar ah thihnak fakpi a tlunter. Raw a ulh len nain Pathian nih e a ti duh lo. Zei ruangah ka sal i ka thim cangmi cu sualpalhnak an tuah sual tikah tuk awk tlak ka tuk hna lai, tuk awk tlak lo sualnak sorry an theih lo i an tuah sualmi a va si zongah khan dinte tuknak cu an i huah ṭhiamṭhiam lai. Ti a nung taktak. Cucaah cun nupa sualnak theipar hi zeitluk in dah ṭih a nung ti si ahcun chan khat hnu chan khat tiang thluachuah a kan phit kho tu si. Cucaah nu zong nan i ṭamh tikah pa nih ti pa nih khin a ka zoh tikah sexy tuk in a ka ruah sual la timi nan ralring ve hau. Le ṭhat puai nan kal tik nan i ṭamh tik zongah zeicah ti si cu Paul nih ma kha rak chim i pulpi cung nan kai hmanh ah a rak timi kha nu mit ṭhit lonak ding caah pa mit sorry pa nih nu mit ṭhitnak an neih sual lonak hnga ding caah mah kha cawnpiaknak a si. Nihin ah hin Joseph cu a kalnak ah khan nu nih a dawh chih na tein ai a ti. Mah belte cu David tu nih cun amah tu nih nu kha va dawh chih. Ai thlau ning mu. David nih cun nu kha va dawh a va rawt chih. A salpa hmang in. Va he a um cangmi family khua sami si. Nihin ah nupi fa he ṭha te um i va le fale he ṭha te ummi hna mi nupi le mi va hna ca hna kuat i va uar te hna hi a tak te a ngai te kha bantuk kha kan ngol lo a si chia cu ahodah co ṭhan la kan tuhmi kan zun dih ṭhan la. Pathian nih hin a kan dawt tuk ko na tein misual a kan dawt tluk hin sualnak hi a huah kho tuk. A kan a huah kho tuk. A huah kho tuk. Hi kong he pehtlai in tawi te ka van langhter ta la. Voikhat cu nufa ka sinah an hung phan i a nu nih khan thlacam a ka vei ah a ka fial, thlacam a ka fial i a vei thlarau lei ah mi puitling deuh a si cang caah khan ti kei nih kai thawhmi cu vei mu cheuhra cheukhat kum thum na pe ti lo caah na sual nai ngaihchih hau i thla kan campiak kho maw ti ṭap colh ko kum thum kuat ṭih bak Mah in ka van thawk ṭhanmi cu cheuhra cheukhat pek kha na rak daithlang ca na rak daithlan sual caah na fanu ai chuah sualmi um ee ka ti. Na fanu ai chuah sualmi van hawmpi law thla kan campiak la ka ti i a fanu te cu ka dawt tuk ve i ka zaangfak tuk ve na te ai chuah sualnak kong te kha ka van chim tikah a fanu nih khan no sia ka ti. No, I'm not, I'm not ka ti. Sanain Pathian cu mi mualphoh a duh lotu, mi luat hna seh ti a duhtu Pathian a si caah Johan pali ah kan zoh a si ahcun nu pakhat nih khan ee ti ti living together panga kha rak nei man ti. Sanate Jesuh nih a thei maw? Mino pawl a rak thei maw? A rak thei cu. Pathian nih khan chuah chan chuah a duh tikah khan zeiti maw minu kha na sami kha i vun khan ko law ti khan ka sin khan nawlh lengmang. Khatlei ah cun a nu kha pawngah um ve, kei zong a sinah khan ti khan hmaitonh te kan ṭhu tikah khan ngakchia ti cu mah ka kha ai har tuk ve ka chimmi cu lua seh ti Pathian nih duh caah khan ti amah birthday le a darling birthday kha ka chim lawlaw. Kha tikah khan cun tlawmpal kha van i ning deuh i zanlei nazi pali hrawng ah khin a puat met na lak cang i hrawh na timhmi tiang kha Pathian nih a ka theihter ee ka ti. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Pathian hi theih khawh lomi pakhat a rak ngei lo. Mah tikah cun a sual ai ngaichih i thluachuah ka pek i atu na tlangvalpa hi na sual nai phuan cang caah Pathian nih thluachuahnak an pek lai. Lunglawm tein nan vai um te lai i ti fapa nan nei te lai a ti. An um i fapa an nei i an state ah hin ka tlawng tawn ah hin thluachuah ka va pe pe. Bawipa tu sunparnak co ko seh. Mino ah an nupa in bochanmi ah an chuah. An pi nih a ka ti ve mi cu aw siapa kan na lawm tuk hi ka tupa te hi nangmah fa tluk te khin ka hmuh ve le ka ti. Caan caan ahcun luat hi kan duh nain dawhawh sual phuan kan duh lo cu. Fale hi zei ruah dah an i tap timi zong hi nu le pa kan ruat lo. Anih nih cun amah ca te thlacam ruah a ra na tein amah nih khan a fa tiang a va ṭhihmi kha ai hngal lo. Caan tampi cu kan fale hna chia le ṭha thleidannak a der rihmi hna lebang khi cu nu le pa kan tuhmi kha an zun deuh. Kan tuhmi te khi an zun deuh. Chia le ṭha thleidannak a ṭhawng ve cangmi hna khi cu an tuhmi an zunmi a tam deuh ve cang. Cu tikah cu Bawipa ai lawm ve i an nufa in thla ka campiak hna. revival pi cu mah ka cu ihnak khan chungah cun a tlung i lawmhnak kan khan. Aw kha bantuk tete kha kan mino hawi sin zong siseh, nu le pa sin zong siseh, kanmah Laimi lakah hin caan dongh lai a si tikah hi bantuk thilri, hi bantuk sual palhnak hmang in zeitindah minung hi ka vaivuan hna lai i zeitindah an thi ah ka rawn lai i ti kha Satan nih fakpi rian a ṭuan tikah a hleikhun in mino hi an ngiat ve hna. Zeicah ti si ahcun nannih cu nanmah nan rawk a si ahcun nu le pa lungretheih ci kan si caah nu le pa kha va henh dih caah khin mi ṭhalo nih nanmah kha an i ngiat deuh vak hna. Hei caah hmailei nan future kha kaupi saupi thukpi a va kal khawh rihmi kha mi ṭhalo pa nih a va hmuh ve tikah khan doctor ṭuan ding zong nan um, company ungna ṭuan ding zong nan um, khi NASA lei a kai kho ding zong nan va um hnga. Ka hin Pathian nih mi hman taktak neimi singer lei zong siseh, prophet lei zong siseh, pastor lei zong siseh, evangelist missionary lei zong siseh, ngakṭah zohkhenhtu lei zong siseh, motor company a dirh khawhtu zong siseh, cu acozah ah bawi ṭuan khawhnak, president ṭuan khawhnak tiang siseh ti a phunphun in nanmah nan future ah khi opportunity nan neimi kha Satan nih a hngalh tikah hawi le hin nanmah kha an zuan hnawh tawn. Cu lakah ṭih a nung cemmi cu zeidah a si ti si ahcun nupa sualnak si. Nupa sualnak bak hi si. Kei hi thlarau siatnak te Pathian nih ka thinlung a ka pek tikah mu zeidah ka hman ti sia atu cu ka um caan kha um um tuk ve ti hlah kaw khual ka tlawn deuh cang caah khan ka tuah kho ti lo. Ka rak tuahmi cu zan khi tlainu piin leng chuak ka hmang. Zeiruang ti si ahcun cu leng ka chuah motor ka chawk i nazi a dai cang ka ti nazi 12 le pakhat pakhat le pahnih ka rak khi kanmah Australia mu kanmah kan umnak Melbourne hei siseh law Melbourne i ka theih tok ma ka kha night club he hot he ti zei kan ti lai lengtecelhnak mu fakte pawl tidil te pawl ah khin ka vak i ka motor an thei sual la ka ti mah cucun kan mino pawl zeidah an lawh reng tiah ka bih hna. Nu le pa an i hngilh kar te ah a thli te leng a chuak i ai chingmi ka hmuh tawn. Kuak hna an zu, ka ruah lomi pipi hna an si. Ka dawt ve hna caah khan nu le pa sinah zei a sa kho ti lo hi cu red light ah a phan cang ka timi tu kha cu ka va kal hna i na fapa aw mati dawh um cang aw ka ti bak hna. Dawtnak cu a ral a ṭha ti cu Pathian. Hallelujah! Khakha i sum awk si lo. Sanate thlai cam ta ve dawtnak le sernak te va chim i an fim ve le an fapa an fanu kha an kawh ve hna i na samaw an ti an i pheh cu kan fale hi nate hmanthlak ka nei ka nei A ngaite ti si ahcun a cozah lei huah in chim ahcun ti thawngthlak khawh ka si. Nan fiang thiam maw? Mah khakha Facebook tarnak zongah ka thlakmi hna si lo. Nehsawhnak ding zongah ka thlakmi si lo. An hawi le kawm, an nungak tlangval sin i va phozar ding zong ka chimmi si lo. Lih an chim te la, a pa ka piah te la, a nu ka piah te la ka timi si. An lau tuk i khanu khan cun mu zan an chuak zongah chun hi kan i ton zongah hin chim ti la lo. Zeiruang ti si ahcun Satan rianṭuannak tactic hi a hlan lio Sodom le Gomorrah bantuk khin a ṭuan la lo na te update a tuah viar cang hi thei maw? A hlan Nokia te si atu cu 18 Pro Max tlawmpal a chuak cang lai hi. Chan ai let dih cang. Kha ve bantukin Satan nih hin nupa sualnak an tuah duh nak hnga ding caah chan a phunphun a let ve. Mino zeitindah an tuahter hna lai? Mino cu lunglak in an lak hna lai i zan ah khan movie ṭhalo nan zoh lai. Mah khan lak ko hna lai. Nupa sualnak a tuah lengmang mi pakhat cu zeitindah ti interview an tuah ah Mahi cu practical ka tuahmi sawsawh pe si cu ka zoh peng cang cu te ti zeihmanh a rel lo. Cheukhat cu nupa sualnak hi sianginn ah khin dawh vai try u an ti cu. Hi lengtecelh tluk hmanh an ruat lo. Mah tiang tiang ka chim i zei nawn dah ka chim ti si ahcun Techin fapar tiang thluachuahnak Baibal ah a hmumi pawl hi nupa sualnak a thianghlim mi deuh khi an si. Zeiruang dah Mary hi Pathian nih a thim hnga? A thiang cu. A thianghlim tuk caah Pathian nih a thimmi si. Cu ruangah kan mino pawl nihin ah nan i daw tuk, nan i salṭal tuk. Pathian zong nih thluachuahnak a lam kip in an zaangfah hna. Mah belte cu nan ralring ve hau la. Ka nawl ṭhan lai, ka chim pah tawn nain Lailei ah khin harsatnak phunphun kan tong i chanchuah ruah khan kalei concert kan tuah. Zeicah tangka tal kuo si kan ti i a ṭha tukmi bawmhchiatnak si. Kan u kan nau le kan Malaysia zong an cah hna, India zong an cah hna lai, kanmah zong kan cah hna, nanmah lei zong nan cah hna, a ram thumnak ko ko nih khan kan cah hna i mah kan cahmi tangka phaisa cu khoika kuat ding? Lai lei ah. Kan u kan nau le sifah retheimi hna caah kuat ding kan ti nain concert ko ko ah nungak tlangval kan thiam i nungak tlangval a phohpiakmi kan tam chin lengmang. Mi kan chanh kan ti kanmah tu kha kan tlu. Mi chanh a ṭha, chanhtu tu a ṭha lo. Cucaah cun nu le pa sualnak tuah kha hrial u. An hrial lo tikah khan e Korin kuat kha a ngan pahra chuang zeiti ni khat ah van ti u. Thong 20 le thong thum an rak thi. An rak thi. Nupa sualnak nih hin Pathian thin a rak phawh cu. A rak phawh. Sodom le Gomorrah kha zei ruang dah Pathian nih hrawh a timh? Zei ruang dah vawlei kha ti in Pathian nih hrawh a timh? Minung ser kha ai ngaihchih ti bak ko. Genesis chungah. Zei ruang dah ai ngaihchih ti si ahcun vawlei kha a thurhnawm tuk ti. Kha thurhnawmmi tampi lakah nupa sualnak kha a rak tam tuk. Sodom le Gomorrah zong ah khan nupa sualnak a tam tuk tikah khin hrawh sawsawh hmanh si lo kah mei bang in a khangh hna i mah nupa sualnak a tam tuk ruangah khan Lot le a fale zong nih cun an vai phurh i an vai cawnmi si. Atu ah hin nan tuah e kan tan hna lo. Asinain next year, next nan future ah khin accident tong khawh tuk si. Kan fale zong nu le pa hna hi bak hi cawnpiak peng hna usih ti hi ka duh tuk. Hallelujah. Chungkhar ah zu hlah, hmawm hlah, ding hlah, vak hlah, tiang lawng a za bak lo. Na nu na pa na ka dawt taktak a si si ahcun a si khawh chung a thianghlimmi ṭhitumnak hi tuahpiak khawh hung kan zuam ti hi hlasang sak hnawh peng ding an si. Sak hnawh peng ding an si. A si khawh ahcun kan timi si aw. Kan duh tuk ko e sinate thaizing kong a hau paoh kan chim kho lo te. Asinate kan saduhthah cu Bawipa kan hal ve hau cu. Hallelujah! Bawipa nih cun a kan bawm la cu. Atu cu nu le pa lan pa an i kuh zong khin a zei an puai ti lo. Nu le pa karlak ah hin ni san hmuh timi hi ṭih a nung tukmi zong um uar a um tukmi zong um. Cucaah cun nihin kannih vialte zong Pathian rianṭuantu zong kan si ah ti praise worship hruaitu music tumtu Sunday school ah rian a ṭuantu cun a bik in siang a kaimi rian a ṭuanmi kan zate hin khoika ah dah kan ral ngan bik ah Satan nih a kan foih khawh ti si ahcun nupa duhnak ah hin a kan foih khawh tukmi. Kan luat cio khawhnak Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. A ti sik bak hin zeidah fale hi kan cawnpiak cem hna ti si ahcun chimh ngeih ti cu nu le pa nih kan cawnpiak cemmi hna sala ka zum. Zu ding hlah ti cu cawnpiak kan thiam tuk cang. Pumh tlai hlah, pum ah holh hlah, phone deh hlah ti tiang cu kan cawnpiak khawh ko nain zapi family ah hin a cu za cang caah hi kong hi chim ning tiah nupa sualnak a ṭhat lo ning te hna hi nu le pa nih kan cawnpiak kho ti hna lo. Kan theih ko na tein kan philh sual a si ahcun kir ṭhan tuah hna usih law. Cun kan cawnpiakmi nung seh ti kan duh a si si ahcun kan nih nu le pa zong kan sual kan palhnak a um sual ahcun ngaihthiam Pathian sinah hal ve bak hna usih. Hal ve bak hna usih. Bawipa ṭha i nupa ai um ning a hman lomi hna Pathian nih a ka thiamter i khah nupa nan i um ning a hman lo pa to rak kawh te u thla rak i camter te u ka ti hna i thluachuah bia te ka ruah hna. A tuah taktak mi thluachuah an co. Nu le pa hna fale hi thluachuah hmu hna seh ti kan duh si ahcun kan tuanbia kha zoh ṭhan dih i sual ngaihchih a herh ahcun raw ulh hna in Pathian ka ngaithiam ti hi hmang hna u sih law mah cucu fale dawt bak cu si. Nungak tlangval lio hna i nungak phunphun i thlen tlangval a phunphun thlen hna kan si ve sual maw? I ngaihchih hna u sih. Lai lei ah kan sifak tuk tikah kan i uar hmanh ah khan khengkhammi hei ti hrawnghrang mu kan i duh tuk hmanh ah khan sifah tuk ruangah maw i neih colh khawh lo khin piatana phunphun ruangah khan ti lungral sualnak um sual hmanh sehlaw ngaihchihnak kan neih ahcun Pathian nih ngaihthiam khawh lomi a nei lo. Bawipa min thiang thang si ko seh. I dawt tuk ruang hna i chuah sual ti um ve ko. Asinain kha vialte kha Bawipa sinah kirpi cu a hau ṭhan mi lo ti an si. Pah chih phung si lo. Pah chih phung si lo. Nitlak lei kan unau pakhat cu ka uar taktak mi mi mu. Ihnak khan te kong i tlawmpal te thazaang nan laknak ding caah ka van chim ko lai. Nan nupa hin nan i dawt tuk a sinatein nan sual nan i ngaihchih dingmi hi cu a biapi ko hi aw ka ti hna. An pahnih na lawm tuk i Pathian sinah sual ngaihchihnak an nei i cu hnu cun an chungkhar ah khuaruahhar taktak in Pathian nih thluachuah thar a pek ṭhan hna. Bawipa min thiang thang si ko seh. Fale kan dawt taktak hna. Kan dawt taktak hna a si si ahcun kan cawnpiakmi hna hi a nung a hau i a nun khawhnak hnga ding Pathian nih a nunter hau kanmah te nunter a ngah lo. Pathian nih a nunter khawhnak hnga ding caah cun line kha kan peh ṭhan a hau i sual ngaihchihnak kan nei ahcun Bawipa nih tuah lai. A si khawh ahcun ka fale nu cu pa bantuk thazaang a neih lomi nan si caah zu a dingmi pa cu hrial bak u. Zeiruangah zu kan ding ahcun pa cu kan ngam a sang kha tiang theithiam u. Pathian nih a ka ven ko la ti vial kha za lo mah te zong hi fai fim ve hau. Khalo maw? Fai fim ve hau. Cucu atu ah nan cang cuahmah tinak zong kha salem lo. Thaizing kiptu lei ah khin tampi ni le thla nan nei rih. Khi tikah hin Joseph bantuk, Mary bantuk Pathian i siter an duh hna caah a si. Hallelujah. Darling le zong nan dawt taktak a si si ahcun thurhnawmh bantuk khan um hlah u. An i dawt taktak ahcun aw thianghlim tein pue kan tuah la aw ti khi i dawt i dawtnak cu si. I dawtnak cu kha bak a si. Atu cu salo cu pastor te zong kan chuah sual hna cu a thiangmi thit umnak kan ti le ting Ahohmanh i ṭhen ti hna hlah seh kan hei ti le ahohmanh i ṭhen hau lo kanmah te kan i ṭhen dih. Cu ahcun kan kut te cu kan i sih le a thiangmi thi umnak kan van ti le Ruah lo pi ah thla li hna ah thla kua tling. Nau khan van nei colh ti. Caan caan ah cu ti an re thei ngai ve la. Zeicah ti si ahcun pastor cu nan deh khawh kan deh khawh la nain Pathian kan deh kho la lo. Kan tuhmi kan zun than. Pastor na rak deh ve sual maw kan nu le kan pa le mithi ruak vui ah pastor pa pakhat ruak a vui leng a thimi kha van ah dah a kai la hell ah a kal la ti hngal lo. A hngal lo tikah khan anih zong kha a fim tuk ve ka ti. Thla cam ah hi pa hi a pa sinah a kal cang tiah amen a pek an ti. A thimi pa i a chungpa nih khan ai lung si lo tuk i siapa atu nai thla na cam dan cu na ka lak law viar le keimah te lawng hi fiang put in von ka chim law law ti. Aw na ka hal cu te kan chim la kha kan unau pa kha ti. A piang thar thar lo kha ka hngal bak ve lo le kei cu vel hlei hmang ka duh lo ti. Cu ruangah cun a pa sinah ka kal ka timi kha a pa hi Satan zong si kho Pathian zong si kho le pakhat paoh cu a va si te ko la le ka palh lomi kha a ṭha cem ko lo maw ka ti. Thiam bak e ti ti. Kan hrawkhrol tuk ah hin dawh ti caan caan ah cun kan pastor te hna hi kan piang thar lo thiang thlarau kan co lo bu hin kum 18 kan tlin hi tipil hna kan i inter cu. Nupi va neih kan duh ruangah khin tipil hi certificate ruah kan in zok hoi cu. A van um hoi i kan thianghlim lo mi zong kan thianghlim kan ti ciammam i pata te zong nih cun kan puat ti kan zoh pah la cu. E i elok le ṭhal atu hi zeidah ra rih. Pastor pakhat nih a ka chimmi ka uar tukmi cu kai cingke. Kanmah Melbourne lei. Melbourne hmanh ah ka van chim ta la ni chuah le pastor pa pakhat. Zeiti nu le nu pa le pa umnak le ṭhap puai ka tuahter hna sehlaw no kha bantuk Pathian rian ṭuantu kha kan herh. Hallelujah. Piat piat ta ta ve. A ral ṭha bak ko. Zapi cu Pathian hmaiah kan i thup kho lo ti khan kan i silent i nu le pa hna, ka fale hna, Pathian lei ah kal kan duh tuk ve ko natein kan i chawl lengmang mi te hna hi rawl na ulh lo ruang si lo, thla na cam lo ruang si, nai pum lo ruang si lo hin khi bantuk zei ah na relmi lo ruang hna i zei na rel lomi sual palhnak ruang hna a rak si kho. A rak si kho. Cucaah cun kir ṭhan hna usih law kannih cu a thiangmi Pathian a biami kan si caah a thianghlimmi a fale si ve hram hna usih. Hallelujah. Hi bantuk hi cu atu ka chimmi hi chungkhar ah hin pehzulh thluahmah usih law ti ka duh tukmi si. Tuchan ah zei ruangah thla nupa sinak hi renrang tuk in a kar ti si ahcun social media chan a si caah a si. Private tein ai zoh kho dih hi nan thei maw? Chimchia lo ah hi kan fale tete zong hi rak bih zaziar hna seh thei lo si. Mah ruang cu ka ti cu kan nu nih family ah cawnpiaknak ṭha tak ai neimi ah ka uar tukmi cu ka fale hi tanghra an awl hlan chung paoh cu phone ka cawkpiak hna la lo ti. An van on bak ve zei ihnak khan ah luhpi bak hlah u ti ma khan zia an chiah thai. Cucu a ṭha taktakmi ah ka ruah. Sullam zong a nei taktakmi ah ka ruah. Ka fa Efia nih a nu sinah tette khanmi cu hi cawnpiaknak ṭha hi cu nunu kai lawm tuk. I love you so much a ti. Ka thlah ti bak la lo. Mah si ka nih cu ka zulh peng la ti. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Kan nih cu luat kan duh na tein sual kha kan i tlaih peng. Cheukhat minu cu zan ih lai ko ko kha nan duh. Ka tawn pah lengmang mi mu. Zeidah si ti si ahcun pakhat pa cu a ra cu. Siapa thla hung ka campiak a ka ti. Ya ka ti. Ka thluak a ṭha ti lo a ka ti. Khoi na ngakchiat lio i na hmak a kal ning zeidah a lawh ka ti cu mu. A hmak kal ning a ṭha ngai te. Distinction ha hmuh cu an class ah hin number first second si peng mi pa a si. Asinain atu cu ti ca ka ciah ka philh, ca ka ciah ka philh, zan zong kai hngilh kho ti lo. Thla hung ka cam piak law sia nang cu thla na cam ah hin an dam tawn ti thawng ka theih le kan hngahnak sau tuk cang. Cun rawl zong ka ulh ko a ka ti. Ya rawl na ulh ahcun na dam lo maw ka ti. Ka dam lo ti. Ni zeizah ni thum voi hnih ni sarih voi khat ka ulh ti. Na dam maw? Dam lo ka ti. Aw si tak. Khoi thla kan cam piak hlan tiah bia kan ruah kho maw ka ti. Bia kan na ruah cuahmah hin Pathian nih ruah ding bia te kha a van ka zaangfah cu. A van ka zaangfah zei ka ti, ka nau, ka fa, thla kan cam piak rih la lo. Le Pathian nih an chimhmi tu na zul kho maw ka ti. Na va zulh cang la ka ti. Nikum December ti December cuzat cuzat khan hawi ṭhalo nih an forh i movie ṭhalo kha an kuat i khakhan movie ṭhalo nih an sawi i atu hi kum hnih le thlali hrawng na luat cang ka ti. Na lut cang i mah kum hnih le thlali chung vialte hi zan zong na it bal ti lo hi na nu le na pa an i hngilh kar ah na tuahmi thil kha Pathian nih a ka hmuhter i cucu a hmaan maw ka ti. Movie ṭhalo kha a zoh peng. A zoh peng i a nu le pa an lungre i siizung an piah lengmang nain a dam kho maw? A dam kho lo. A piangthar fawn kha khan a tang fawn i a luat kho ti lo i mah hihi tukum chung na ulh la ka ti. Na zoh ti la lo. Na ihnak khan rim ah phone na lutpi ti la lo na duh maw ka ti. Siapa na chimmi paoh hi kei cu active tatang ka tuah vir la ti. Hallelujah. A lungtho tuk a ngakchia pawl ki a cheu khat cu mu ka uar tuk hna cu. Upa lawng daw ti kan hei ruah ta thul meeting tuah ta ding phun in kan um le. Ngakchia cu ving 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 an ti. Mah cu hei tuah hlei lo mu. Upa hi cu bia hna nan van kan hal cu a tuah taktak ding nan lo na tein nan kan halmi hal ṭhan tikah nan philh hawi. Nikum na ka halmi kha te aya kan hal maw ti kha si hawi. Hi pawl kha kan tam ngai cang. Mah mi pa cu zarkhat caan kan pek lai i mah cucun na hong ṭhan la ka ti i zarkhat caan ka pek i ma khan Bawipa ka ngaithiam a ti Bawipa hi bu maw hi tluk na ka dawt ko aw khi zeitila na mi hna na ka thlah piak ca kai lawm ti khin Thanksgiving kha na va pek lai khi repent na va tuah pah la ka ti a va tuah pah a van hong hi cu piang put in dam viar i a um i a luat thai cu Bawipa tu sunparnak co ko seh mi ṭhalo nih khan movie kha a zohter peng A zo tem ve a thluak a lak a lak a lak a lak i der ka darling zong nih hin ti a ka phiat ti a ka phiat bak ti le mi ka zoh hna paohpaoh hin ka zoh ning a hman lo ti mah movie ṭhalo hmang khin mi ka zoh ning kha a hman ti lo ti ka thluak kha a hman ti lo ti ka ngamh hna kha sang tuk ti ti hi ka nung kho tuk ti Thei lo ahcun mah kha mi zong hi va tlaih ṭhup kha ka ngamh ko ti. Ngakchia te dawh si rih cu. Asinain Pathian nih a dawt i a mi hna thlahpiak i luatnak tling a pek. Hallelujah! Cucaah tuzaan zong hi nanmah le zawn cio te van i check hmanh u. Kan duh tukmi hmang ka dawh Satan nih a kan lem cu. Kan lem cu. Patung no nu tung no zong kha bantuk movie ṭhalo mi he ei mi kan tam ngai cu. Kei cu mu Pathian nih zeizong te a theih dih ko ca khin mi nih chim chawn mi chim zong ka duh lo. Mi va hal len zong kha ka duh lo. Ka u zong hi ka upa ngaimi pakhat cu nang kong hi pakhat hmanh chim a ka tim lo. Bawipa nih a chim ko la ka ti le ti tein kan i zul peng ko le. Capo kan seih le kan hei seih ko. A darling ngai ve ka ngai ve kha pawl kha kan hei chim le sa ko. Lo maw? Nai cu a ka tlun tak le ka cui ngai. Ka hmuh ṭhan le ka hna ngam tuk hoi. Kha pawl te kha kan ruah le kan vai nuam chuah ko. Pathian sin kan hal ahcun mu secret thing kha a kan chim khawh. Ka au law kan leh hna la kan ti. A thukmi thil a kan ti. A ngammi thil nan hngalh bal lomi kan pek hna la kan ti. Bawipa min thiang thang ko seh. Santlai lo kanmah nupa hmanh dawh Efia nu thla cam le a fale siang na zeidah an tuah ti a va thei khawh cu. Pathian cu nanmah kanmah CCTV bantuk si lo. Ka hin CCTV chia law ka le ka kal ahcun a ka zaih khawh lo hrimhrim. Sanatein Pa Fa Thiang Thlarau cu kan kalnak kip ah a kan hmuh dih. A caan zat ahcun chim hna kan ti kan van chim tikah minung lei kap in cun ti van chim ah hin taya hna a ka cuai sawl hnga maw mei hi meithal ram hna hi siseh law meithal hna pung a ka kah sual hnga maw silole mei hi phun dang hna ka rel i a ka hua thai sual hnga maw ti taksa lei zong khi ti van ruat ṭualmal khi kan thei ve tuk ko dawh. Asanate Pathian nih cun a kan pek i a kan chimhter ah hin zei nanmah thawng sala lo nan chimmi kha thlaw ka chuah ko ahcun nan ṭihphannak vialte zong kha kan hlihphuah piak dih hna lai kan ti. A chimtu ca zong i lawmhnak, a ngaitu ca zong luatnak, chimtertu Pa Fa Thiang Thlarau zong lawmhnak. Hallelujah. A biapi tuk. Topic tampi ko na te tuzan hi mah bak hi Pathian nih nan ca chim a ka fial. Chim a ka fial. Cu ruangah cu sue a kha bantuk i energy an petu paohpaoh kha hloh dih. Zalan na zoh tuk ah khin nungak tlangval na thiam chin lengmang lai a donghnak cu na va neih taktak te lai i tha lo. Joseph zatlan te hna zoh u, David zatlan te hna zoh u. Cu lo maw? Mah khe dawn nan an nun kha nan cawn ve lai, Bawipa ca kai thawh ve cang la, nan i ti ngam la cu. Atu cu Korea zalan nan zoh i nungak nan va thiam, tlangval nan thiam i eh, ka chim ti la lo ah. Kum cu zat lo hna nupi va nei hna nan van i tim cu. Kan lungle online ah khan tlawmpal te ka van zoh i hi caan te nih khan ka nungak nih a ka phiat ti le a ṭap ti aw. Biatak te a ṭap, biatak te a cui hi caan te hi si. Vawlei vawlei ngai hi. Vawlei ngai hi. Cucaah cun nupa sualnak hi Pathian a duh bak lo i kannih zong hi a duh lonak tuzan caan ah ruah kan si. Vawlei a si caah hin kan hrial cawk la lo nain hrial khawh chung hrial zong kha Pathian nih a kan forhmi a si. Zo hika ram le bang cu ningzak khi dawh um ti lo cu. Ti beach hna kan kal le bang ahcun ti kai huh lai ka kal la ti zong ah nai pah viar la nai hu kho hlei la lo. An tlong lul cio ko lai i sana tein kha khan nang le kei kha zei cin hi a rual lak i thlahmi tu ka si ti kha kan i hngalh bak hau. An tuah ve te ka va tuah ve la an i ei ve lo ka ei ve la lo ti sawh men ka si loin aw Pathian fa ka si timi kan i hngalh a si si ahcun nan pawng kan pawng an ṭhut ah khin dawh Pathian nih iang a kan neihter lai i kan duhmi Pathian khi an va duh ve te la cu. Sanate nungak tlangval kan thiam ahcun kanmah ah Pathian duh lo khin kanmah kha duh khawh kan fuai te. So maw? Kha Mi fapa a rat cu Noah chan i thil umtuning bantuk a si lai. Tilian a tlun hlan tiang Noah lawng chungah an lut ni tiang kha an ei an din i an i ṭhi an i um ko. Thuk deuh in chim ahcun ṭhit um lo, nupa sinak nei loin an celh lo. Zeihmanh tuak kho lo. Kha khan tayawun ṭhit ummi zong um la, wun lomi ṭhit umnak zong um la. Zoh law living together hna hi living together mu atu ah khoika dah kan hmuh khawh ti si ahcun Johan a ngan pali ah khan zoh u law minu pakhat cu a va kha zeiti Pathian nih Jesuh nih a va kal i ti na va kha va ko. Johan 4:16 ah mu na va kha va ko hika hin na ra ṭhan la tiah a ti. Minu nih cun va ka ngei lo tiah a ti. Jesuh nih cun va ka ngei lo na ti cu a hmaan. Vun ka zul u law va panga na rak nei cang. Atu na va hi na va taktak a si lo. Biatak kan chimh tiah a ti. Minu nih cun Bawipa profet na si hi ta. Bawipa thluachuah kan pek ko seh. Minu nih cun va pakhat nu pakhat ai thlen i panganak. Atu zong hi a paruknak hi na va taktak si lo ti. Va taktak nupi taktak si lomi he um i cozah lahkhah na ei lengmang kan ei lengmang si ahcun mu kan cei tuk te la kan i muai cuk la lo. Tangka hang a kha. Cheukhat cu nu le va zeimaw thil ruangah chikkhat te i mawhchiat ruangah kaa dangdang khi kan van um chung zongah khin a cozah ah khin ti kan lahkhah cu a dangdang ah a rak um kho lo. Tangka ruah hi single mom zong kan kan ngamh tluk hin a taktak ah a taktak zongah zeidah si ti si ahcun living together kan um zongah khan a cozah sinain li le hrokhrawl i tangka hmuh kha kan i tim ṭhiamṭhiam. Ka fale hna living together chan in nan chan ah um ve sual hlah seh. Khrihfa kan si, Pathian fa kan si. I uar ah cu thianghlim te i uar i thianghlim te i ṭhit i um i thianghlim te chungkhar dih i fa ṭha ṭha neih kha Pathian nih a kan duhpiakmi si. Hallelujah! Mah kha kha nan vision si zungzal seh. Living together hi Bible nih a pawm lo. Nu le nu i um le pa le pa i um zong hi Bible nih a pawm bak lo. A duhmi nih pawm thluahmah ko hna seh. Kannih cu Pathian a duhmi kha duh ve hna usih law Pathian a duh lomi kha kaltak ve ko hna usih. Kaltak ve ko hna usih. Cucaah cun fale hna a si khawh ahcun ti mino hi cu phone hi nupi fa nan neih tiang hin cun ihnak khan ah lutpi hlah law ke ka duh cem. Ka van nolh ta la mu. Nan phone nih hin an tei tuk hna caah nan phone chungah TikTok a um, Instagram um, cun game a um, cun movie nan download, salomo Google ah nan duhmi paoh nan zaih khawh hoi. Cun Facebook ce social media kha vialte ah khan ka rup chat tete ne tawn nan neih hoi cu. Voikhat cu camp tuah eh sorry crusade tuahnak ah mino pawl kha hung ka leng u ka ti hna. Ka van chim manh cang le tu zan kan try hna la ka ti nan van that ning hi ca. E chim law cang ning mu. Hmailei nan philh sual hnga maw hmailei tu ah kan try te hna lai. Mino pawl kha an van leng mino leng zan ti khan an tuah ve tu zan bantuk in mu. An tuah ve ah khan kei ka ṭhu ko. Ka ṭhu i ka zoh ko hna. Minute Zong kan um kho. A kam zong kan um kho. Ai te ka le An tuan tuk tikah. Nu le pa lawng nih phone nih a kan tei tuk. Nu le pa Facebook FaceTime te na chuah zong ah khin FaceTime ah khan Face Face zoh bantuk hi zei kan ti la Facebook khi zei pah. Ngai nih cun i hoih veve tlung mipi cu a tam ve cang. Ah, te ka chim hmanh u. Kha bantuk kan um tawn cu. Phone hi ti atu ah a kan tei tuk cang caah khin phone hi ngeih lawng a ṭha lomi thil pakhat a si sanatein atu cu phone tu nih khan a duh paoh in a kan tuah. Phone kan cawk le thlakhat a rau lo amah nih a kan cawk chin. Amah tu nih duh paoh a kan tuah. Battery ka rawn cang kan ti chimh kan hei ngeih ve ni. Na ka philh hi kan ti a si maw kan hei ti. Zia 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 ka kuai lai hi a tha te ma te ti e sa maw ti ka te kan chan. Phone hi ti phone hi kan hei dawt ning dawt ding si ko a man fak ve le sinain ihnak khan a lutpi pengmi kan fa kan nau le pawl cu ca an thiammi a law thluahmah cang i nu le pa an it kar ah khin zei le zei khi an rak zoh i a thaizing ah an kaa thaw lo i nu le pa nih khin cazoh mi ah kan rak ruah le nannih zong nih na kan hlen ve le ti a donghnak ah cu sizung kalpi ding phun khin nan tuah i thi an in cheh zong ah phone a tawng timi a pi a ti hoi lo le X-ray zaih zong ah khan phone a zoh tuk ee timi a piah ti hoi lo le nan tha nan i hrim ṭha le nan zoh ṭhan le atu raw ulh tluk te ka duhmi cu phone ulh hi si phone ulh mino pawl ti phone i an ulh tawn i kei cu social media hi cu thla chung cu ka ulh la ni 40 ka ulh la kum khat chung ka ulh la timi hna um cu kan hnunglei Victor kha zeizat hme ulh ni zakhat hrawng ulh rua ka ti a phone bak kha leng ah chia ihnak khan chungah mati khan a lut mah experience kha a ton cang caah khan tong le tong lo feeling kha a pemh tuk cang cu Ruangah atu hi mino pawl hi tim van sawk nan ṭha lo. Asinatein phone nih overcome an tuah dih cang hna hi. Nan tei khawh ṭhan nak Bawipa thluachuah an pe hna seh. Fakpi in amen ti u. Nan tei khawh nak Bawipa thluachuah an pe hna seh. Nu le pa zong phone nih an tei tuk ve hna hi. Bawipa nih teinak thar in pe ṭhan hna seh. Thangpi in. Thang deuh in. Nan biapi tuk. Mah bia zoh zoh nan tong hlah ti nan hmang tuk le. Atu zong ah hin lawi bak in zeidah nan va tong te hnga te Bible cu a si lo hrimhrim. Lo maw? Bible cu a si lo hrimhrim. Hei ca cun Satan nih hin amah hriamnam ṭha taktak ah ai hmanmi le miṭhalo pa nih kan mit, kan thluak, kan thinlung laknak ding caah ai hmanmi tampi lakah hriamnam ṭha cemmi cu phone si tu hi. Phone bak ka si ko. Le a ṭhami a hmanmi ca cun nan theih ko cu te atu live an thlah le zeitluk na thluachuah kan copi ve mu. A ṭha lomi ca cu khi a ton ah kal na a ṭhami ca cu van tiang in laksawng tampi va hmuh chih na. Hallelujah! A hman zia kha kan thiam hau cu. Hman zia kan thiam hau cu. Le cucaah cun tuzan cu hi thluachuahnak taktak a simi nun thianhlimnak ah ka uar tukmi te hi nu le pa he fale he fakpi in Pathian sinah kun in thla kan cam te hna la. Thluachuah kan i hal te hna la. Online a ngaimi vialte u le nau nu le pa ka fale zong nan si ah nangmah le zawn cio te na dirhmun ka rak i check ve law nupa sualnak chung a chuakmi Pathian thinhunnak hi ṭih a nung tuk ti kha thei hna usih law a tuah sualmi kan um ahcun za ah za i ngaihchih David a tuah ti lo kho tuah ti bak ve lo ding cun a tuah rih lomi kan um ahcun aw hi tluk ma Pathian thinhunnak a ngan ti kha thei hna usih raring bak hna usih. Zei ruangah zohhmanh nau hi nau neih lai ah hin ti zoh law minung khi bawhte in dawh ṭhang a si khi aw nau hmanh hi awlte neih khawh si maw a si lo. Pathian i thlaw chuah lawnglawng ah khin nau khi ai semmi si. Nau khi ai semmi si. Cu tluk naute a thianghlimmi cu a thiangmi nu hnuk te hin dinh si. Dinh a si i, oih a si i, thluachuah pek lengmang a si i, a ṭhannak ding caah khan cungzing nu Pathian sin thlacam piak si. Biakinn ah ap a si, sianginn kaiter peng a si i a zawt tikah nu cem nih a thawhpi, pa cem nih a si khawh chungin tangka kawl i sizung piahnak tiang khin hawl piak khi si. Zohthla tukmi fale hman i thlakpi ah philh an duh lomi fale te si. Fale hi aho paoh nih kan dawt dih. Kan fale cio hi ai dawh bikmi ah kan hmuh cio, kan ruah cio dih. Zeitluk i an tlamtling lo le zeitluk an chambau zong ah khin nu le pa mit ah cun kan thisa bak kan hrimmi kan fale an dawh cem rua ti tluk khin kan ruah ve. Fale zong nih nu le pa zeitluk in kan chambau ko zong ah nu le pa cemcem ko hlah maw, a rum cem a ṭhawng cem ti khan an ruah ve. Cucu i dawtnak in a chuakmi si. Cu fate cu a van kal khawh le cangka tein i ceng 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 kan ti kan lawmhpi hna i a van hol papa ka ti khawh hi e nunu a ka ti khawh i kan ti kan mitthli hai pah bu tein kan kuh hna cu birthday kan tuah piak le khu tete ka kan van hrawl piak i an lawm tuk i Cinderella na lo e kan ti le bang ahcun ti ce kum khat chung an phil ti lo a lo taktak mi an ruah i an sam a sau lo zongah na sam sau e kan ti na nai daw tuk e kan ti hna or ke khin nu le va kan i cu keimah pawngah i seh keimah pawngah i seh kan ti pa cem nih rian a ṭuan lai ah an hnamh ta nu cem nih ṭha te a rak zohkhenh ve siang te kha mucu tein kan nih nih mucu kan ti khingda kan ti nanmah le zei nan ti ka thei lo sia ha oh ka chim thiam lo born again born again in an thawk an thaw i kan dawt tuk hna ruahpi sul lai zong kan cal hna lo ni ni a linh lai zong kan cal hna lo an van ṭhang i aw mah ti cun pulpi hme te hna Bible hna an van hlan sak ah khin dawh laih te hna kan thlah le upat ti ka zoh ting kan ti cu mi nih ai uah ti zong khan kan ti ko la nain e ai cawnya ti zong a kan ti ko la kei ka caah cun ka sui ka ngun tluk bak si kan ti kan fale kan i uang tuk hna cu saduhthahmi lakah zei ca an thiam lo na dawh doctor siseh kan ti hna cu kan dawt ko hna lo maw an aw a ṭhat lo natin eheu a va mak ve zeitluk dah fale kan dawt hna ti an tuah khawhmi pakhat te kha thong khat tluk ah kan ruah i khual kan tlawn paohpaoh ah phuarhpiakmi nei lo hin fale hi nu le pa nih kan um bal hna lo cu lo maw mah tluk tluk in fale kha au nih dawt nu le pa bak nih dawtmi si sifakmi kanmah zong nih kan dawt ning ai dang ve mirum hna nih an dawt ning ai dang ve sanatein zei dawtnak dah a ngan deuh ti cu ta awk ṭha hoi ti lo cuti te cun an van ṭhang i chimh te an van ngai i kum an van tling bakin ti nu le pa nih chunmang an neihnak vialte a hrawhpiaktu kan si piak hna cun Pathian thinhun lo pe ṭha lo cu. an i zohthla tukmi fanu bak bang hna nupa sualnak hna va tuahpi. An i zohthla tukmi fapa hna zu hna va dinpi. Va hrokhrawlpi cu nu le pa thinlung zong a kek dih pinah Pathian thinlung zong a kek ve. Zei ruangah kha kum 18 kum 20 nungak tlangval a van si khawh nakhnga ding caah nu le pa nih zeitluk in dah an build up timi kha respect kan pek ve hau. Ruangah nungak tlangval pawl na darling na uar ah khan a nu le pa kha va ṭihzah chih. A nu le pa um lo ahcun a chuak kho la lo. Pathian thawng a pakhatnak, a nu le pa thawng pahnihnak. Cheukhat cu na nu le na pa an duh lo zongah kan ti. Nu le pa zei rel lo nawn nu le pa zei a rel lomi cu khong an pem lo. Ngakchia bawhte in an i zohthlah i nunu nai dawh tuk papa nai dawh nan thiam tuk e doctor na ṭuan te la nurse na ṭuan te la Pathian rian na ṭuan te la ti an i zohthlah cuahmah mi khi hong ka cun kal ta si va phoh pianpi hi ziam he Pathian nih a celh la sual lak hmang ah sual taktak mi ka thiam mi si ti lo maw? Cu ruangah cun an hmursuan a timi kha a hman tuk. Zudin cu kanmah te lawng kan ri. Kan i ṭhing khawh lo le kan va phomh sual hna. Si lo maw? Kan ka zong kan va pau sual hna. Hong ka hmuh lo le si ti ti hnga. Zoh hmanh u. Asinain nupa sualnak cu an naule tiang kha zaangfak te an si. An nu le an pa tiang khi zaangfak te an si. An chunmang vialte kha zei kan va lamhpiak dih, hnawm pawng ah kan va hlawnhpiak dih. Dawtmi hna, dawtnak timi hi kannih cu Jesuh nih a kan dawt bantuk khin kan i dawt ve hau. Jesuh nih a kan dawtnak cu ti u a thianghlimmi dawtnak si. Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Kan hngalh lo ca kan tuah sualmi um ahcun Bawipa nih kan ngaithiam ko seh. A hngal ciami kannih zong nih Bawipa lawmhter ding ah hin kal chin lengmang hna usih. Cu ruangah cun zu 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 a ti lengmang mi hi ti kan nih Laimi ca ko ko ah hin kei ka ruah ko kei hi khua hi ka pal ngai ve cu ka nu hi vun ṭhan si caah Mindat ah ka chuak i Mindat in tikhing kan pale pale wa ka van tho i tun zan lei khin Falam lei khin Hakha atu hi kan um cu Thantlang ah khin ka ṭhan lian deuhnak si Thantlang ah kan nu he Pathian nih a kan fonh tawn i ka um ka lu ka chuahnak kip ah ka hngalh khawh tawk te kanmah Laitlang ah ka hngalh khawh tawk te zu a tamnak paohpaoh ah nupa sualnak a tam. Nupa sualnak a tamnak paohpaoh ah Pathian thinhunnak a tam. Pathian thinhunnak a tam a si sia cu zeidah a ra? A herh lomi zawtnak, a herh lomi fahnak, a herh lomi i ṭhennak, puicimnak, sarthihnak, inn mei kanghnak, tipamnak, lo vui lonak, saṭil ava vialte pulcim an ti ma kha? Puicim zei he an pul an ti ma zei hme an ti kha? Pathian hi direct in ahohmanh hi fakpi in velh a duh hna lo. Nem te a kawh hna, an pa chih le fak deuh a kawh hna, an pa chih ṭhiamṭhiam si le aw tiah khin fakpi in kawh a hmangtu Pathian a si. Cu ruangah tuzan caan ah hin nang le kei zong Joseph, Mary le Philip le a fanu le Philip kong kan chim cang. Philip cu ahodah a si kha? Philip kha ahodah a si kha? Evangelist an a thiam tuk e kut beng piak ta hna usih. Mirang ca nan zoh a si ahcun Philip cu evangelist si. Fanu pa zeizat dah neih? Pali. E. Fanu pali lawng ma neih zei fanu dah an si? A virgin mi fanu pali a nei. Mah ruangah Pathian rianṭuantu vialte, Khrihfa upa ah hruaitu vialte zong nih hin kan fale hi virgin ding in cawnpiak peng kan rian si. Kan cawnpiak ko bu i vanchiat an tong si cun zeiti awk ṭha lo. Kan rian cu virgin cawnpiak ding. Hallelujah! Philip ka uarnak cu mah hi si. Kanmah Laimi zapi Pathian rianṭuantu bantuk a rak si lo. A rak fel tuk. Virgin lawng an si lo. Zei rianṭuanmi an si kha an pali in prophet an si dih. Ka fale hna, Philip i a fale pali hi pa an si lo. Nu dawh an rak si prophet an si kha. Nina cu zei nupa ca ngah lo e eti pawl mu. Ah ah tiang lawng za ko seh. Pathian nih nu zong hi pastor he evangelist he prophet he hman a duh hna. Hallelujah. Van ka zul u a fimmi fimnak a baumi nan um ahcun thla cam hna seh. Pathian nih cun duhdan ngei loin a hau paoh kha siang ngai in a pek ko hna lai. Zeidah a pek hna lai? Fimnak. Ngakchia te an hal ah a pe hna la maw? Nu te nan hal ah a pe hna la maw? Pa te an hal ah a pe hna la maw? Hal lo ah teh pe lo. Zeidah pek lo? Fimnak. Cucaah cun a fimmi paohpaoh pastor an tuan khawh. A fimmi paohpaoh evangelist an si kho. A fimmi paohpaoh prophet an si kho. Ngakchia e, nu e, pa e ti um lo. Mi zeihmanh ka sinah thla cam in fimnak ka hal hna seh ti caah a cammi paoh an fim i a fimmi paoh cu a fimmi rian an ṭuan ko lai. Kan fian khawh na Bawipa thluachuah kan pek piak seh. Mino, nu ka si ti hlah u, pasal bantuk in dir ve u law missionary kal kho mi si ve cang u. Nan nun thiang hrim seh. Kan nih cu hi kan holh thiammi zong nih tling ti lo. Kan ca thiammi zong pakhat man chim awk kan nei lo. Kan kal ah hi vialte hi seh, hi vial lawng hi kan kal khawh lai i kan ngamh a san lo ruang le kan zumhnak a der caah si lo kan sining nih khan a tlinh lomi a tam tuk cang. Nan nih cu vawlei level in Taluk holh zong cawng u, Japan holh zong cawng u, Mirang holh Denmark holh a rei bak in rei u law nan umnak kip ah hin evangelist pastor va ṭuan viar u kan ti hna lo mu. Nan um nan luh nan chuahnak kip ah khi zei kan ti lai lehimi khi zei kan ti me Mirang nih khan tennis sama khi pawl zong khi va ṭuan u. Kan nung lei USA ka kal ahcun ti pilot a cawng cuahmah mi hna an um cu thla ka va cam piak hna cu ka lawmh ngai hna cu. Pilot zong hi Pathian rian ṭuan pakhat si ve. Hallelujah. Pathian rian hi a phunphun ṭuan khawh a si. Cucaah cun thianhlimnak nun a neimi cu Pathian nih an cawi thluahmah ko hna lai. Bawipa min thiang thang si ko seh. Eh. Ruangah cun hmailei tikah nupi nan neih ahcun va nan neih ve tikah cun zei thihnak dah ti lo zeihmanh in ṭhen hna hlah seh. Vun ka zul u mino pawl. Bawipa nih thaw a ka chuah a si i nupi va ka neih ahcun thihnak dah ti lo zeihmanh nih ṭhen khawh ti lomi Bawipa thluachuah a tingco ding si awkah Pathian nih thluachuahmi fa ka si. Bawipa thluachuah in pe hna seh. Na saduhthah siseh. Na saduhthah bak siseh. Paul le bang nih cu zei an nun a thianhlim tuk ah hin nupi hmanh nei lo. Keimah bantuk saviar u law cu ka duh ko e Paul nih a van ti a van ti ṭhanmi cu aw kha keimah bantuk ti cu nannih ve zong ti ṭhit le vat nan duh ahcun vai vat ko u law kei cu e Pathian caah hi te deuh hin kai pek ah hin ka di a riam ko e ti kha a langhter duhmi si. Nupi va va nei hlah a ti duhnak kha si lo mu. Cheukhat cu Paul khi kan i tahchunh ve cu Pathian rianṭuantu tampi nih hin kei cu Paul bantuk bak i theksit bak ah ka kal le khual ka tlawn ah hin dawh thla thum hna ka rauh le thla li hna ka rauh le an ti cu. A ze Paul kha kum hnih hna a va cam a hman ko. Thla thum thla li va cam zong cu ṭha ko. Paul i tahchunh ahcun a nupi neih lo khan pei van i tahchunh ta hau cu ka ti. Family neih hnu i tahchunh ahcun a sa kho la lo. So maw kan i tahchunh dan ka dawh a per in kan per le sa kho lo cu. Kei zong hi Paul bantuk single sining law nan sinah hin saupi ka um ko hnga. Sanate family simi cu ka fale zong an zawn ka ruah ve hau. Kan nu zong a zawn ka ruah ve hau i te ka fale khual ka tlawn ka hin pa ngaingai kan um lo ahcun a nu nih zeitluk i ai rianh ko zong ah khin pa kan um lo nak te a rak i thei ve tawn cu. Na man thei thiam ti. Ha cu a si caah tuzan hi vancung pa duh eh, sorry vacung pa duh nupi cung nu duh siseh nan tuah la lo. Nupi na nei cang, va na nei cang. Kha bantuk ah khan midang ahohmanh duh kha na rian a si awk si lo ti. Nawlbia bak ah chiahmi si awk Pathian nih. Ahodah? Eh, pakua pe tling cang hi. Aw pasarih pe kan thawk ve cu. Ti khan pe nan van ti ve la cu ah. Pasarih in kan thawk kha nan van ti ve la cu. Kha thluak a ran ve lo ning hi ti. Zoh hmanh. Biakam thar chungah nupa sualnak a tuahmi pa cung i Pathian thinhunnak ka van langhter ta la. Korin kuat kha a ngan panga pakhat panga. Nan lakah nu le pa sualnak lawki mi hmanh nih an in zahpi mi an in zahpi dingmi sualnak a um kha ka theih. Mipa pakhat cu a pa nupi he an umṭi, an ti. Hi pa cu a thlarau kha Bawipa ni ah khamh a si nakhnga van ka zul u. A pum cu hrawh awkah amah cu Satan sinah pek awk a si. Pathian zeitluk in dah a thinhung. Mah mipa hi nupa sualnak a tuahmi si. Pathian dawtnak a hngalh cang. Nupa sualnak a tuah caah zeitindah Pathian bia kan hmu ti sia hi pa cu ti khamhnak cu co ko seh a pum hi Satan kut ah pe si ca an ti pe ding si ko e an ti. Mah cucu kuak zuk ruangah khaini khaini hmuam ruangah zudin ruangah si lo vepin tongh ruangah si lo kemkah sawsawh ruangah si lo phone tongh sawsawh ruangah si lo nupa sualnak ruang bak ah zeitluk in dah ṭih a nung zeitluk in dah ṭih a nung cun nupa sualnak a tuahmi ṭhiamṭhiam ahodah kan hmuh khawh rih ti si ahcun kan chim cia bang khan David kan hmuh khawh kan chim cia bang khan Lot le a fale kan hmuh khawh hi hna vialte an phichuah kha nan hngalh dihmi lawngte a si Lot cu kha pin khin a tuanbia pakhat hmanh lak awk a um ti lo mah mipa zong hi hi pin hin a tuanbia pakhat hmanh a lang ti lo Baibal ah Mah belte cu David cu a sual ai ngaihchih caah Bawipa nih a sual ngaihchihnak kha a theihpiak. Bawipa min thiang tang ko seh. Cute cu kan van ṭhatnak te si. Cute cu kan van ṭhatnak te si. Sihmanhsehlaw David kha kha bantuk khan ngaihthiamnak hal sual hlah seh law ai huah ve bak la. Ai huah ve bak la. Nina nang le kei zong Pathian nih David bantuk ngaihthiam a kan duh. Sanate phuan lo ahcun ngaihthiam na um la lo. Phuan duh lawnglawng ah ngaihthiam a um caah Pathian sinah nu le pa zong nungak tlangval zong phuan ding na neih ahcun na ningzak bak hlah seh. Satan nih cun ningzahnak kha an pek lai, Pathian nih cun na sual an hngalhter lai. Thur thlarau nih cun na ning an zakter lai, Thiang Thlarau nih cun na sual an phuanter lai i damnak an pek lai. Bawipa min thiang thang si ko seh. Hiti ka van chim lai phundang rel hlah u mu. Hiti ka van chim phundang rel hrim hlah u. Pi le pu nu le pa chan i nupi va tampi a neimi pawl zong zei ka chan in cun Bawipa um ti hlah seh timi thlacamnak ngei u sih. Pathian biakam thar ah zei nupi va tampi nei Pathian nih a kan siang lo. An i ṭhen dan kha cu ti duh ti lo rumro i ṭhen te pawl kha cu Paul zong nih a sa ko ne seh ti ko. A si lo i nupi cung va cung midang va duh mit va thit te pawl kha Pathian nih a duh bak lo. Kannih cu Pathian bia nih a kan phak a tlai caah nupi tampi nei hna hi ṭhawn ah kan rak ruah. Va tampi neih khawh hna khi ṭhawn ah rak ruah a si. Nuak tlangval lio chan ah mi cheukhat cu zei darling tampi vai ṭuai khawh khi mah khi khi uar phun khat ah an rak ruah. Nu zong nih an i dawh ve ca zei tlangval i thlen le lek kha mah kha kha chan tiluan nih a kal khomi an rak i ruah. Kha vialte kha dawtmi nang le kei cu Pathian dawtnak kan hngalh cang caah pi le pu nu le pa chan lio kha bantuk thil vialte kha keimah chan in ka fale chan ah luang ti hlah seh ti kha kan phih ve hau. Hallelujah. Kan phih ve hau. Nupa pahnih an um i home crusade a kan sawm cu. A kan sawm i mu. Mah cucu ruah lo pi ah crusade ka tuah ah zan hnihnak ma si. Nun thianhlimnak kha ka chim rih lo anmah tein nun thianhlimnak kha kan nei la an ti. An pa kha kuya ai phiat ka thei lo. Kei cu phiatter hramhram ka ka hmang bal lo le mu. Bawipa nih a tuah ning khan tuah ko seh ka ti tawn le. Ma cu anmah te ai phiat. Khi kaku Esther pa zong khi kuak a rak duh ngai ve le keimah nun ṭhing bantukin kuak ṭhat lonak kong pakhat tal kan chim aw ka u. Ka chim bak lo Bawipa nih teinak a pek cang. Kan kut beng hna usih. Kum zeizat dah na zu cang hnga? Aya kei kum 30 si cang la ti cu. Phiat cia cio kuak phiat dawh har cemmi an rak ti aw. Kuak ṭhat lonak kong pakha man ka chim lo. Thiang Thlarau nih khan a rak bawm ciam a luat diam ko. Mah zan zong cu kan unau sin cu ka va phan i hum crusade a si caah khan an nu kha khaini kha kai phiat ve la tiah a rak i thup ve ko rua kha. Zanlei rawl ei hnu ah khan an van hlam ve cio i mah khoi-ka tla na chia ka van hmawm ta la ti kha si. Mah khan nai phiat ko kha te, na chiah cang ko kha te ti khan an i el i crusade ka tuah lio pi cu an nupa in an i ṭhen. Ka lau tuk ni. Ngol ah le ka mual pho la ti pe ah le pe ding um ti lo. Anmah nupa lawng cu crusade ka tuahmi an i ṭhen cu. Ya na darling te ka ti. Anih cu a van thawk le a ka tlik tak cu te ti. Ziah thaini a chiahnak a ka hal le mate. Cu ahcun kan i el le ziah el ding si ṭung lo na hei pek ko lo ti. Kai phiat la ti le ai phiat fawn ṭung lo le ka duhsak tuk nak ah mate ka ti. A si. A caan caan ahcun ti kan duh tuk ko na tein kan luat taktak lo ahcun taksa nih duh ko hmanh sehlaw lettui ah a ngah lo. Lettui a ngah bak lo. A har tuk tawn. Ah, Laiphung zong ka theih ko. Sana tein hi lio ah hin Pathian nih keimah zong hi nun cawnter ka duhmi sala ka ti dawtnak tling kha kai ke ni an nu a zamnak a ṭa sinah cu ka va tli ka ṭhu i zei ruang dah a hawn ti khan theih colh ko e ka u le kha lai kha zong salo lai phung zong ka theih ko zei paoh hi Bawipa dawtnak thawng a um kal ning a lam zong ka theih ko na tein hi ruah lo pi ka hawn hi phundang maw ruah sual lai ci Jesuh min te ka hong lut i hi vialte hi crusade kan tuah lio a cangmi thil a si caah hin ka ti aw a ṭapa ve zong nih zei ka ti nangmah hi sala sel a vui tam tuk cang le ka van nawl ve hoi a vui tam mi kan rak um pah ve tawn ruang ka khan cun oi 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 ka van ti piak i thla te cu ka van cam i amen a kan pek i aw kan van lawi pi le thawngṭha an van ngeih cu an in met pah hei chim pah hna Na ka ti ria cu ka zam lai hi ti phun ka te mu. A mit au hi a ciang kuang lo taktak. Kha bantuk mai van ti cu a har bak. Hallelujah ai tuah kho lo hrim. Ka tuah cu amen a petu an um la lo cu. Tui tuk chim ah le a si kho lo. Saupi chim zong ah khan le a pil kho hlei lo. Pathian nih a ka zaangfah ve le si kho ti lo. An nu le an pi le an pu le pawl mu an nu le an pa le chan kong kha van ka chim colh ko cu. Anmah chan kong kha van ka chim ko cu. Nu lei zong siseh, pa lei zong siseh, hi bantuk caan kan neih cuahmah lio hi bantuk thil a cammi hi nan i thluachuah tuk nan ningzaknak ding caah si lo. Ṭha te ngai hmanh u. Bawipa Pathi ka thei ka ti i ka theihmi cu ka hrawmh hna. An pa khan ka thawk. Nanmah chung zong hi nuva le va ai ṭhen lengmangmi chung in a rak luangmi a si. Nu zong hi nu le va ai ṭhen lengmangmi chung in a rak luangmi nan si caah hin Pathian nih atu hi chahpiak an duh cang hna caah a muisam a van langhter bia a si. Bawipa tu sunparnak co ko seh. Lu rial a sana te meite a cawlmi kha rak si ko cu. Le kap hnih chungkhar an background kha a rak suyua tuk. A hman tuk an ti. Ka van bep piak hna a si maw ka ti hna a si bak an ti. Ka le ka chim a si maw ka ti a si. Nu le va ai ṭhen lengmang mi cikuar in a rak luangmi an si tikah mi fano zaangfak in an i hlihphuah kho lo. Mah ahcun inn lam naite si nain ka riak beh i rawl kan ulh. Bawipa min chiatserhnak vialte kan chah dih. Hallelujah. Kan chah dih ciammam i an i dawt tuk ah hin nau dawn zong ah an i zul. Hmawm cu um rih seh, khai cu um rih seh mu. Ka hei zoh tawn hna le kai lungpi kho tuk le kha lio kong tlawmpal ka chim ahcun an nih nang an thi deng. Atu ah te tin in ti hna ning law zeitin ka ti hna no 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 an hei ti. Kan i ṭheng kho ti la lo ee. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Kha bantuk kha zapi cu kan sala lo nate a cheu cu pi le pu nu le pa sin a rami thil ṭhalo a chah zia le stop zia kan thiam lo tikah khin herh lo ah kanmah sin a luang i ti ka van thiam nan thei thiam la mu. Zu a duhmi zu duh peng, zu a duhmi chung zu duh peng, lih a duhmi chung lih lih hmang pengmi mu, ral a chiami pi le pu san a rami ralchiatnak kha tu le fa tiang a luang. I uah mi te hna khi lungpu a mi te hna kei cu cu phun cu ka si, cu kei cu he cu phun cu ka si hei ti pawl hna khi khoika dah rat ti si ahcun kha bantuk chungin a rami kha a cat rih lo caah a si. Khrih lungput kha ra loin lungput dang tampi phun lungput, khua lungput, cathiam lungput, mirum lungput, sifah lungput, santlai lo lungput te kha ai bet lengmang i chiat kha kan thiam lo tikah cun tining te kha donghnak ahcun nupa sualnak a duhmi chung kan si ahcun nupa sualnak kha an duh thluahmah ko cu. Kan van fiang ti. Cu ruangah tuzan ah mah vialte kha Bawipa nih chahpiak an duh. Online a ngaimi hna zong Bawipa nih chahpiak an duh hna. Pathian nih a kan pekmi nupa sinak hi fa tampi nei in vawlei ah kan neihmi a fale a tele tiangin Abraham bantukin Bawipa sunparnak langhter duh in Pathian nih a kan kamhmi lawng te an si. Kan neihmi kan fale zu hna va ding, nupa sualnak hna va tuah, silole rak hna va tong, asilole kanmah kan tuahmi vialte thil ṭhalo va tuah ve ding khi Pathian nih a thimmi si lo. A hnah kha a thiang hau. Cu a hnah cu zeidah si? Fiang te chim ahcun nu le pa kan ci a si. A hnah. A hnah a thian nakhnga zei? Pathian sinah sual ngaihchih a hau. Pathian nih cun van ti usih. A cingmi hmanh kha fa neiter khawh. Mah tluk hin Pathian cu rian ṭuan khomi Pathian. Sanate alaka neiter hna lo. Hannah nih thla a cam hnu ah khan a neihter. Hannah a thla a cam cu a sual ca si lo zaangfah a hal a ding a fel bu te khan nang le kei cu a hal zong kan hal hna lai cun kan sual palhnak a um ahcun ngaihthiam zong kan hal hna lai. An hah Pathian nih thianter a duh. Hallelujah. Pi le pu nu le pa chan in zei hna kan si zong ah khan nangmah le keimah chan in cun Pathian nih Elisa bantukin cite a peih ahcun nau ai rawk ti la lo. Jericho khua cu ai daw tuk asinain an khua ti a ṭha lo. Ti a ṭha lo. Ti a ṭha lo ca zeidah cang kha nau an rawk lengmang. Asinate cite peih hnu ahcun ti thlum ah ai chuah i nau an i rawk ti lo. Ruak an i vui lengmang ti lo. Ngaihchiatnak mitthli a luang lengmang ti lo. Fa an nei thluahmah tinak si. Hallelujah! An ci a ṭha tinak si. Ruangah cun tuzan ah online ngaimi kan zate kan ci ah hin Pathian nih cite bantukin a thlarau thianghlim kan peih piak seh law thluachuah hung kan pek piak ko seh. Kan chim khawhmi kan zate ca Bawipa thluachuah kan pek piak seh.